Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Mlembo wamkulu wa chipani cha Malawi Congress, Wachimwendo Banda akhalabe m'manja mwa polisi mpaka lachitatu sabata lamawa. Izi chitika chifukwa chakuti oweruza milandu amzonde mvula wayimitsanso kupha pempho la belo pa mlandu wa Wachimwendo Banda kuganizira kuti amafuna kupha munthu. Mmodzi wa Malawi ambali ya boma, Senior State Advocate Lukia Jafari, anauza bwalo la milandu kuti sanakonzekerebe kuyankha pempho la belo oyimira mlandu Wachimwendo Banda George Kadzipatike ata Banda anena kuganiziridwa chifukwa akhala mchitokosi nthawi yayitali. Tisanayambe kupereka pempho lathu la belo aboma maloya za boma anadzuka ndikunena kuti akufuna kuti mlandu usachitike lero chifukwa chonena kuti iwo sanakonzeke sanabweretse yankho ku pempho limene ife tinapempha chifukwa amayenera kuti kubweretsa yankho lawo muchikalata ndiye sanabweretse yankho iliyonse. Ife tinakana pempho limenelo komano abwalo anena kuti iyayi tiwapatsebe mpata aboma kuti apereke yankho lawo ku pempho limene ife tapempha loti Wachimwendo atuluke pa belo. Ndi abwalo anena kuti no mlandu udzakhaleko lachitatu sabata lamawa nthawi yakenoko. Mmene alili kuchipatalako anawayeza zina komano kuyezako kukanapitirira chifukwa ndikumbukira kuti ngakhale dzulo kunali kukupitirira kuwayeza zosiyanasiyana mchiko mwawo. Ndi posachedwa apatilandira ripoti zola kumadokotala kuti kodi apeza chani komanso chithandizo chake chikhala. Wachimwendo Banda ndi Alfred Kadula adamangidwa sabata latha. Nthambi ya malamulo ya Law Commission yamba kunikira malamulo anthu othawa kwawo pa zifukwa zosiyanasiyana. Wapampando wa komiti yapadera yomwe ikuyendetsa za izi Aledson Kapindu ati izi zili chonchi kamba kuti malamulo akalewa samalemekeza ufulu wa anthuwa. Kapindu ayankhula izi pa mkomano omwe unachitikira ku Lilongwe pomwe nthambi zosiyanasiyana zinabwera pamodzi. Zambiri mulipoti ili la Messi Matonga. Kapindu anati mwa zina komiti yomwe ilipo pakadali pano yolandira makalata a anthu othawa kwawo ndipo akufuna kupatsidwa zilolezo chokhala mdziko muno yakhala isakukumana mwina kwa zaka zisanu. Chomwe tikukamba ndichonena kuti malamulo aonikenso kuti kodi maufulu amene anthu aziyembekeza ndi ati amene saziyembekeza ndi ati sikuti angakhale ngati mmene alili mbadwa aliyense wa Malawi iyayi sizimakhala chonchi kulikonse pa dziko lapansi pamakhala kusiyana. Ndipo mmawu ake nduna yoona za chitetezo cha mdziko komanso yemwe anali mlendo olemekezeka pa mambowu apita mukhito anati dziko lino limalemekeza maufulu ndipo boma lidzipereka pa nthawi yomwe malamulowa akuunikidwanso. Atandisankha kukhala nduna ndinachiona choyenera titatha kukumana ndi akuluakulu akulifikizi kuti tiwapempha bwana kuti achite institute committee imeneyi kuti anthu ati waone kuti amene ali oyenererawo tiwapase status ya refugee monga malamulo amene amanenera. Mwa zina malamulo omwe alipo pakadali pano samalola anthu omwe anathawa kwawo pa zifukwa zosiyanasiyana kulandira nawo maphunziro a sukulu za ukachenjede komanso kuchita bizinesi ndi kukhala ndi katundu wochuluka. Nduna yoona zofalitsa nkhani ya Shadrack na Malomba yapempha atu nkhani kuti azilemba nkhani za omwe akadaulo ngati zomwe zingabweretse kusintha komanso kupereka njira zothetsera mavuto omwe anthu akukumana nawo. Unayenera izi pamene imakumana ndi bungwe la nkhani ku Banda. Miriam Mayawa ndi zambiri mulipoti limene wawerenga Veronica Kafumbe. Ndunayi yapempha atolankhani kuti azilemba nkhani zoti zizibweretsa kusintha pa mavuto omwe Malawi amakumana nawo. Msonkhano umene unachitikira pansi pa mutu woti kubweretsa chilungamo, umodzi, mtendere ndi chitukuko umatsindika zakufunika kwa ukadaulo wapamwamba polemba nkhanizi. watu timaandaliwa kwa nini maso boma la profesa sasa profesa akapita mkali amene wanena kuti iye afuna aendetse dziko lino osabisa china chilichonse komanso aliyense atengepo mbali yakuti tikathe kusintha. Yusuf Daisa MP wa Gululi wati Gululi likuyesetsa kumbali yake kuthandizira kuti atolankhani adzitha kupereka nkhani kwa anthu zimene zili zothandiza. Ngati bungwe limeneli ndifo kondo kuti chaka chino cha 2025 tikwanitsa kuchitisa msonkhano umene waukulu umene tinakanga ndithu mlendo olemekezeka nduna yofalitsa nkhani imene ndi olemekezeka Shadrack na Malomba imene nsonero ngati mlendo olemekezeka pamene umenewo
tikuza kuti atolankhani ali ndi udindo waukulu umene akuyenera kutengapo makamaka nkhani yokhudza kupereka uthenga olondola pobweretsa mtendere komanso chilungamo kwa anthu. iye adawonjezera kuti msonkhano wapereka chidwi kuchokera kwa nduna ndipo wathandizira mgwirizano omwe umakhalapo pakati pa alembi ankhani. Bungwe la UN Women Malawi lakhazikitsa malo okwana 14 opititsira patsogolo luso la makono kudzera ku bungwe la Malawi Girls Can Code Project. Myra Elias walemba ripoti imene akuwerenga Rebecca Matemba. Polankhula pa mwambo lachinayi mzinda wa Lilongwe, mmodzi mwa akuluakulu amaphunziro ku nduna wa zamaphunziro Fritz Kajoma wati kukhazikitsa kwa malo ochitira zinthu zatsopano zosiyanasiyana ndikofunika kwambiri popititsa patsogolo chitukuko cha chikhalidwe cha anthu m'dziko muno komanso maluso osiyanasiyana omwe atsikana amakhala nawo. Palibe michitayike in fact zonse zosungika mahabu onse apitirira and monga ministry tipitiriza kuunika zimene zikuchitika ndi mahabu amenewo. Malawi as well as to have the ability to dream big. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya TNM Sobuza Ngwenya athandiza kupereka makina a intaneti ku masukulu 14 zomwe anati ophunzira adzipanga kafukufuku wawo pa makina a intaneti mwansanga. Ife TNM ndi kampani yakuno ku Malawi, ndipo kuti kampani iyi ikule imafunika luso loti anthu azitha kukhala ndi ma skills oti agwire ntchito yotukula technology. Ndi tikaona program yonena kuti Malawi Girls Can Code imathandiza kuti anyamata ndi atsikana akumapanga develop luso lothandiza kuti technology ipite patsogolo. Ndipo mkulu wa project Anelipipa Chikoko wati ntchitoyi ifikira ophunzira oposera 2000 ndipo 70 pa 100 aliwonse ndi atsikana ndipo 30 pa 100 aliwonse akhala anyamata. Bungwe la Design Outreach lapempha Malawi kuti asangokhala anthu olimbira kupemphera kokha komanso kuti azigwira ntchito molimbika pamene akutsogoza Mulungu nyengo zonse. Akori Bichi amdziko la America ndi wanena izi pa bwalo la mfumu yaikulu Chimutu mboma la Lilongwe pomwe bungweli limapereka thandizo la chakudya kwa mabanja 700 omwe akhudzidwa ndi mavuto a njala mbomali. Sambeni ripoti ili la Clever Mwale. Now, why would people give money in the U.S. to give food to people they have never seen? It's because of the love of God in their hearts. Abiche anati anthu a dziko la America samatchula ndalama mu mtengo koma amatsogoza Mulungu pomwe akugwira ntchito zawo molimbika, ndipo anati Amalawi atengerepo phunziro pa ichi. Pothirirapo ndimanga, Beatrice Chinsenga omwe ndi mmodzi wa akuluakulu ku Design Outreach anati bungwe lawo pokhala la Chikhristu lapereka thandizo pofuna kuonetsa chikondi cha Mulungu, ndipo ndi gawo limodzi lothandizira anthu omwe bungwe ili limatumikira. Ya bungwe ili ndi la Chikhristu, ndiye it's part of kuonesa moyo wa Chikhristu, chikondi cha Yesu Kristu kwa anthu amene ali mavuto. Monga amene mavuto amene tili kunoko a dry spell, anthu ambiri sanakolole, ndi chifukwa chake ife mwaonesa Chikhristu potiso madona zathu ndi Khristu, chifukwa chake achita donate zinthu zimenezi. Yemwe anayimira bwana mkubwa wa mboma la Lilongwe Anganile Kalonga anayamikira bungwe la Design Outreach ponena kuti thandizo lichepetsa ntchito yawo yofikira manja oposa 100,000 omwe akhudzidwa ndi njala mbomali. Madera ambiri ngati achina Chimutu uno amene afikiridwa, achina Mazengera, achina Chitekwere, achina Msinde, achina Kalolo ndi anthu otenazo kuti akadalibe kukhudzidwa ndi nkhani ya mvulayi. So tiyembekezere kuti nkhani ya njalayi ikadakula napitirira nakhudzabe madera ambiri. Mmodzi mwa omwe alandira chakudyachi, Albert Mveziti, anati thandizo lichepetsa chipsinjo chomwe iwo akhala akukumana nacho pofuna kupeza chakudya kamba ka ulumali omwe ali nawo. Mavuto ndinali nawo ndithu yambiri, chakudya chimandisowa, nimagona nayo njala. Nikhala wali nitano nipeza ubwino wanga wali nikhale nitendere. Bungwe la Design Outreach lati thandizo ndi la ndalama zokwana 75 million kwacha, ndipo thandizo lina la ndalama zonga izi libweranso mderali mwezi wa February chaka chamawa. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.